Tha mi a' smaoineachadh far an tug Dòmhnall Ruadh, mar gum biodh, tha mi, far an do chaochail thu fhèin gu h-àraid leis an dualchas, tha gur ann anns na h-òrain èibhinn aige. Tha na h-òrain èibhinn aige, tha iad dìreach air leth èibhinn, an fheadhainn as èibhinn dhiubh, agus cho iomaisich, agus bidh mise 's bidh e a' toirt gàire orm 's mi ga leughadh air duilleig. Agus nan cluinneadh tu e a' seinn iad, bhiodh iad na bu trice buileach. Bha mise a' ràdh gu dubh-bhrònach, mo sheann gu tòchd rim charainn. Bha botal thall air a' chliath, a' seasamh gun dìreach air a' chlàran. Nuair chualas breacadh is bualadh, cò nochd ach Ruairidh is Pàdraig, gun èirich sogan air m' inntinn 's mo làmh ga sìneadh le fàilte gan toirt a-steach. Gun do ghuidh mi bliadhna mhath ùr dhaibh, iad fhèin 's an dùrachd sin dhòmhsa. Ciamar a fhuair sibh ron chalainn 's cia mheud searrag a dh'òl sibh? Dh'fhàg sibh uain is àirde gun ithinn ceàrr, tha mi an dòchas, tha fhios gun robh sibh co-dhiù ann, an tug sibh smùid air na h-òrain 's an robh iad math. Bha mise a' seasamh nam aonar, gun roinn an saoghal an làmh rium. Cha d' fhuair mi botal ach aon fhear ged bha mi a' smaointinn mu dhà dhiubh. 'S cho luath 's a thugadh an ceann às a fhuair an t-seann tì an làmh air, mar ann an nàbaidhean seachad, cha mhòr a bh' agamsa air fhàgail dheth ach an nasg. 'S an èirich fiannas air m' aire 's an ort a chabraid a' ghoil, b' fheàrr dhut thusa a bhith sàmhach thu fhèin 's do ghlàmar gun dòigh ort. Air làmh air rudeigin feumail is tog thu fhèin far do thàinig, cuir tuilleadh guail air an teine is air brocadh air leis a' phòcair gun gabh e ceart. Och, tha uabhas ann a bharrachd air sin. Ach tha uabhasach math. Ceathramh fa dheireadh, 's e, Thug sinn smùid air an eadar 's gun tug sinn fead air a' Ghàidhlig. O là tòrraidh Miss Peigi chan fhacas leithid a bh' leat. Gu dè mar chrìochnaich an oidhche oirnn gun deamhan cuimhne aig a' bhàrd air, ach ma tha nighean nach cuala sibh, innsidh Ruairidh is Pàdraig a h-uile dad. Agad e. Bha Dòmhnall an-còmhnaidh, tha e a-mach air deoch, cho feumail 's a bha deoch, cho truagh 's a bha e, cho daor 's a bha e. Ach rann an seo a tha e dìreach a' moladh, tha e a' moladh an uisge-bheatha. Mo cheist air cneas Mhic an Tòisich, bha mi òg ann an Cùlair, is rachainn fhathast ga phògadh a cheart cho deònach 's mi aosta. Sùgh rìoghail an eòrna, gur blasta bha mhòintich a rùich e, 's e dùsgadh spiorad gu ceòl annam. Cò tha an-còmhnaidh às aonais ach fear gun tlachd? Bha Dòmhnall Ruadh a' faighinn tlachd gun a bhith a' dol a-mach gu drama agus pinnt còmhla ri Gàidheil eile ann an Glaschu, agus gu h-àraid don taigh-sheinnse, ris an canadh iad Bùth Dhòmhnaill MhicLeòid. E ho ro, a Chaluim Mhòir, thugainn cothrom gu dram, a dhol a Bhùth Dhòmhnaill MhicLeòid, 's gheibh sinn stopan de leann. Nuair a bhios sinn ag òl is ma chòrdas sinn ann, bidh ar n-inntinn air ceòl is cha bhi òrain gann ann am Bùth Dhòmhnaill MhicLeòid. Gu mì-fhortanach, bha sin a' toirt a bhuaidh fhèin air a phòcaid. Nuair a bha mi singilte gum biodh mo phòca glingeadaich, gum faighinnt-se san taigh-sheinnse mi gach oidhche, gach oidhche Dhòmhnaich. Bhiodh òrain agus fuinn againn, bhiodh pìoban an tost ga seinn againn. 'S gur trice a-nis mi cuimhneachadh an liuthad pinnt a dh'òl mi 's tha sporan Dhòmhnaill sa cho gann. 'S duilich leamsa an sgeul a th' ann, tha sporan Dhòmhnaill sa cho gann, 's chan fhaicear ann an òrlainn.